Walang Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Agtali na si bibiyag, dito'y barukong ko. pinangarap. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo ta biyag na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata niyayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangindayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adanggayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pinapalabas, nagkikita da Jumel, Loren, kan Jamea iti may sa restaurant. Kat invoice out tinaud-udi ti amin amarikrik na iti sigod anubyo na. Pinanawan na mutlay da. Gapu iti dayta, nakuna ni Loren ngay sapsapadan ti panagkasarda. Tanagbuteng da ito'y nga amangan numaagaw ti sabali ni Jumel kenkwana. Nagkasar nga rod dagiti dua. Insang sangit latan ni Jamea ti sakit tinakam na. Itagagayem denggan yu ti tuloy ti makalawas sa pakasaritaan ana pauluan. No ti puso ket masugas. Tampok diti programa tayo. Sonata ni Ayala. Each moment of my life, the memories shared together kept that love alive. I can't forget you. Kumusta man tinalay nga gayam? Kasinsin mo. Awanan na, nagikate na DJ iti stasyon ngayon na. Siyempre, bak nang tinasawa na. Ken di nan palubusan nagtrabaho. Kasta ka di? Saan na pinagtrabaho di asawa na? Ken naimon, winusilusan ni Loren. Amumutin, aruti fans kan listener ni Jomel. Sana maliklikan nga dot gusto king kuan, nang runay di boses na. Kat sana maliklikan nga dag gusto kan ko na. Ay, kastang rod. Kat saan nga imposible? Nga damanan maloko na kas kanya. Well, talaga ka sa tibiyag nang runay di trabaho na. Kasi tinaybagak. Bak nang mo't ngamin tinasawa na. Apay ko mga trabaho pa ila. Nimbag pa'y degayim ko ta don itan. Gusto ka matkiti, Elvis? Un nga rod. O sige. Nagsubli ako ni tinamisan na kiti kakadwak. Enjoy! Sige lang, Elvis. Nakikat ka nun at DJ. Wano radio announcer ni Jumel. Ita, papasan, iti din na ti babae anang isukatan na kanya ka. Wan. Saan ako na mas
tao, aday siya apapa iti pinili na. Tabak na nga. Katinda, uray sa anin nga trabaho. Agpiyakan na apak nang. Uminumak man pa'y kiti. Jumel. Kinapak ng katilahang tinapatagkan ka. Apa yan haramid mo kanyak ti kastoy? Kastoy ka di nila aman tinakurapaya kas kanyak. Itinakan di ayat. Basulog ko ka di. Nunayanaga kamarik-rikat. Inayat ka iti husto, Jumel. Apay akas itin sumpat mo kanyak. Apay. Jamia, anak. Ne. Apay dagiti kawis mo? Agim impake ka? Wananay, Papanam? mapana kiti bagyo. Aniya? Anya taramida mi jay? Panawan na kang may sa ditoy? Adayo ti bagyo dito'y iluko sa anak. Inakagtrabaho. Ne. Kalaat sa dayta pangadgang mo. Anya trabaho mi jay? Tsaka mo, nanang. Makaamo ditan. Agsapulak to iti pagtrabaho akinchay. Anya? Ay nanak ko. Amom ka diti sa asawam. Awan kan samat iti bukod mo a panunod. Saan ka pumanaw? Delikado ti pampanunutem nga aramidan. Awan madadaan asang patamidjay. Kasanuno makasalaw ka ije ite. Basta mapana kinchay. Amang may sagmak kay dyan ako. Saan? Didak pa kadanagan, nanang. Sige, mapana ko na. Di ka pumanaw ko nagmarita niya kakade ay ha. Ipatantak, nanang. Di kayag danag. Tanawan ti masapula ka trabaho. Agsubliak matla dagos. Sige, mapana ko, nanang. Ulitag. Awan ti rumbang apagdanagan nyo kanyak. Takabaw ila kasalakniban ti bagik. Jamia. Sige, mapana ko. Diyos ko. Tanabayam ko anak ko. Apo, ilisim iti pagad. Dito na lang, apayat. Dito na lang, mga pera, kamatid. Awan bakar dito ko. Umay din at duma dito. Sige, sige. Dumar time, dumar time. Diyos ko. Kaano nga ta magkalipat ka? Ama ka mong punag. Apayan haramit mo ti kastoy kanyak, Jumel. Inayat ka iti gusto. Pinangnamnaman naglagkaya may tiawan. Sa dinungat ti papanakitan. Magnaaklat ta. Makaamuditan no sa dino ti pakadandanunak. Pudno na pintas da ito asyudad. Kan
Nalamiis pa iti klema na. Saan akas iti syudad nga ayan mi iti Ilocos. Nagpudot. Idinto ta dito ay. Kasla nga adda ka iti di aircon a kwarto. Girl, I need you. I need your love. Ni Elvis. Hello, Insan. Nakaawag ka, mate. Jumel, kariring mo sa mat. Uwan nga rod. Sos, altawan. Uwan nga rod. Sana bali. Tawan mat papanak. Wana ta, para balay ka matlatan. Sa bali lang agpaiso tibyak-tibak na kanya. Ha? Baknang? Sos, sana ka baknang? Dahil tatirigat na ita. Awan pagpalabasa mo iti oras. Numno kahit mo, di agawis ka sa paminsan iti bar. Sana ka palubusan ni Lorraine. Ngagmay-may sa. Masapul ka duhak. Yun lang. At dan mangiparit king ka. San ka na basta makarwar? Jakmat kahit asupringan ti pagayatan na. Tama nga no gumura, wino agapa kami pa'y. Ada pagkasilusan. Talaga adun ka ita na. Agasam na ita. Umapala ka. Sumardang ka man. Tilay bagbagam. Agpasyar ka man kay DJ Ristobar nga ayuyang tayo. Ha? Sige, umayak to. O sige, uray na ka. Kaano? Itiks ko ang tulatan. Bye. Luko mo tayo diyang Elvis. Umapalkat ka nun. Kastoy ka dilatan tibiyak ko. Tambay. Sa anak ka narawam iti kastoy at aray tibiyag. Buring matgayam. Kang runaan na. Saan ko maaramid ti kayat ko? Masapol ng ipakadak pa'y iti asawak. Adugayam tiwagwagan dito yung Korean surplus sama tilako ta. Nagduduma. Takal day tawagwagan na. Okay. Pabaitak lang papalak. Da kayo makamonitoy. Ang sobleak takos. Minsan. Koreanon samot tayo dyan kay. Ano? Chinese. Isu siguro takin ko kway ti day ta naglawa a surplasan. Ta sir, kung nadamat kan ko na. Nalaing mo't nga giloko. Ay, ti taman kiti ti pagtamagag. Barang agkasapulan da pa iti sales lady. Day giant tilakay. Tilakay. Naglusduhin iti ayan tiri daw ti kotse na. Alalala, awan samot ti nakakita. Sir! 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 Mababit lang, sir. Luwar ko, tibalon ko, adanong. Adoy. Dito, sir. Ay. Kumusta tirik na yun, sir? Hospital. Parang hospital. Wan, sir. Mabit lang. Mga yabak iti taksi.
mo? Jamea, sir. Pentas para sa karopropam genderyon artista. Ha? Thank you, sir. Adayo mo ta, sir. Narabak kayo gaya. Agyamaraktarom. Paano mo ha, Jamea? Agyamaraktorong sika. Awan anyaman na, sir. Saka. Papalin na kong panawan. Okay, akmatan ko na doktor. Kimarumanon sakit pusok. Okay ako. Mga ano ata papanam. Awan di ang mukha papanak dito yung syudad ti Bagyo, sir. Ha? Apa kalod? Anta ka dito'y. Umaya kag sapol iti pagtrabahwak, sir. Anyat narpas mo, masak. High school graduate ak lang, sir. So, uray katulong ditan. Basta, ada pag naidan kan mga anak. Sa agsuldo, ako ray basit lang, sir. Alain na ko nakatulong yun, sir. Sakurado ka. Bun, sir. Saka. No kayat mo rakit di ag tagibaray. Araan ka kadwak di baray ko. Agbayso, sir. Agyaman ak, sir. Awakan nakalatan iti Dede Choy apelido. Dininagan siya. Nabayagak mo dito may sa Koreano. Adamot basit negosyo surplus. Karena plano mangrukat Korean grocery. Sige, sir. No awan trabaho ko no aramida kiti balayo. Tumulong nga kiti pagtagilakwan nyo. Saka. Masa purko pa na yung tao. Kaya pagtagira ko. Sige, sir. Awan ka di kaduayo iji balayo. Sir, awan ta. Nagawit paseng masakit aman. Mita si kang kaduak. Awan pamiriyak nito ita at day Korea dua anak ko. Ag may sakrang nito Bagyo. At damot na nasawa anak ko nga day Manila sa natahin nasawak. So ag may sak si Bibiyag. Kastagayam. Awan at may sa anak ko at day Manila. Ijay mat ayan pamiriana. Girl, I need you. I need your Ito'y baray ko sa isya kagnaad. No, kasta talagang agmay-may sa kayo dito, eh. Nagdakkel to'y balayo, sir. Masapol na nga da kadwayo nang runa katada sakit yo. Wan nga ron. So, kaya manak tanda ka kadwak. Sobra ka. Umay ka dyan, Maya. Nagdakkel to'y balay na. Madlaw apak ng dayto alakay. Sir, ayan ti asawa yo? Kay pagbagak langit napayagan na tay. Madana ko di Korea. Taro na. Taro anak ko kung ako ba. Doa ada di ay masay di Manila. Madan bukod na pamirya. Naimbag man, tanalaing kayo nga agilokos. Awan. Nabayagan siya kag narilokos.
Ada din na asawa ngam na timer lang. Kasta ka di? Sa ide nangasawa akmaran na timer lang. Anya? Ah, Papalwan sama tayo ka Koreano. saka. Turongan na kagroto na beya. Groto ta pangrabian ta. Uwan, sir. Ako matim bakas tayo dyan restaurant. Nag-take out tala ko man. Kunak na si kalang daw may. Kadwa mo't gayam ti asawam. Agpilit asumuro tilbis. Sana may sinsina kanyak ti asawak. Maisina nung mapanagtrabaho. Anya? Silusan sa unay ni Loren. Mga numangad na ka. Honey? Oh, dadi ta. Ayaban na ka man nun. Santa man lang makapaginiliw Diyos to. Damat ti asawam. Ha? Alam mo pang ganitin, no? Baliwan tanto lang ti rumor. Sa bali lang na inlabo ni ti asawan niya. Sa bagay, gwapo ka ngamin nga asawa na. Itay pa siguro ang nakaturog ni sir. Ay, agyaman ak. Nakasapulak ka tago sa ti pagtrabawag. Sana bale. Tagmay-may sa lang ni Sara pagsirbyak. Na full bat kaya man to'y cellphone ko. Ikatakon ti charger na. Awagak ni nanang. Taimbaglangan, tadadiki pa ta cellphone na. Ore kas ano, at pangawagak kan kwa na. Daytoy asyudad dagiti pino ako nada. Ay, inaramid ko ti amin akabailag. Tapno maparagsak ko lang ni Jumel. Naaramid melat ta ti mangnipot kanyak. Katamok. Agapulangi ti kwarta tinangisukatan na kanyak. Bak nang amin day siya babae. Idinto ta siya kat mangurkurangas lang. Siguro, nabak na nga, saan pa kayo sukat? Ganyan ti kastoy. Nilatan Jumel ti linaon ti panunot ko. Kaano nga ta makalipat ak? Ikarikatak. Saan nga iso ti pang dadaulak iti kanito? Panunutak kiti ha? Nung kasano ang makalungaw kami kanana. Nadaguntaway ko. Ituloy ko ti akadal. Amok aday ta ti pagpangalak ang umato kan at paligi. Gusto mo ka di matlang tibado kan pantalon nga sagot ko kan ka, honey? Uwan, honey. Agyaman na ka. Ayun. Nakaluto ako niti pangrabyanta. Ibagam lang mabisin kan. Taagidasara ko. Okay, nga madamdaman ton. Pasensya kan Sikan ti agtrabaho dito'y balay, tanagawid matan ti sigod a babaunan. Uwan. Awan mo tararamidak dito'y balay. Iso nga oray siyaklatan. Di makamo ka lagi di trabaho dito'y balay. Pasensya kan, honey. Amangan no mabayagan ni Manang si Mangi dya lugar da. Agpaagas pa ikano iti sakit na. Uwan rumbang lang nga asikaswan na ti salunat na. Ag-shower akpit, honey. Okay, honey. Dito'y gayam.
iti nang ikabilak iti da na SIM card ko. Ado siguro ti message ko dito eh. Girl, I need you. I need your love. Agnanayon nga ta, tinapintas alinangen, Loren kan Jumel. Kabayatan na, anyamat ti masakbayan ni Jamea. Bayat ti kadanay ti siyudad ti Bagyo. Papagayam, di yuliwayan na dinggen ti tuloy ti makalawas apakasaritaan arapaulwan. No ti puso ket masuga. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayala. Insurat ken direksyon ni Luvimin Aquino Sr. Produksyon supervisyon Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I changed. Minsan ka lang bang tinamad sa trabaho? Yung sa dami mo ng ginagawa ay marami pa ang iniutos sa'yo. Minsan naitanong mo na rin ba sa iyong sarili kung masaya ka ba sa trabaho meron ka ngayon o nahihirapan kaya binabalak ng mag-resign. Minsan nagiging irritable din tayo sa trabaho dahil sa mga personal na problema. Mahalin mo ang iyong trabaho. Sa panahon ngayon, marami naghahangad na makakuha ng trabaho ng katulad sa iyo. Kahit na pagod at sawa ka na, mahalin mo pa rin ito. Magpasalamat dahil may trabaho tayo. Alam nating hindi biro ang ating ginagawa at mahirap ang mawalis sa pamilya. Madalas ay mas marami pa tayong oras sa trabaho kaysa sa pamilya. Pero paalalahanan natin ang ating sarili kung bakit ba tayo nagbabalat ng buto. Ito'y para sa pamilya. Mahalin natin ang lubusan ng ating trabaho at huwag itong pababayaan. Dahil ito ang nagbibigay ng pambayad sa pangailangan ng ating pamilya. Huwag namang dumating ang panahon na manabang na ang ating pinagtatrabahuan at bibigyan tayo ng permanent leave. Saka na tayo doon magsisi, magsipag at magseryoso sa pagtatrabaho. Kung tutusin, wala naman madaling trabaho. Nagiging magaan lang ito kung mamahalin mo ang ginagawa mo. Nasa amting palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maap ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karagbaso lang. Pakawanin na ko ma. Umdas ko man ti makikita maapan nakadusdusak. Sugat iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni Ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga adda dagiti naulpit amang gulib, iti napudno nga Ayat. No masugat ti puso, kat salukubanan ti libdo. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga Ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti kura. Sa balipaya drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions.
Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio, Philippines. Sugat, iti puso. Napalabas, nabarte ka ni Maureen ididimtang da Brian kan Bernadette. Saan ngayon padlaw ni Brian tipan nakapabain na iti panang iparupa ni Maureen kan kuana nga ambisyo sa kano ti inana anak ki asawa iti Amerikano. Makaluluan ni Bernadette ngay marakop kini Maureen iti nalaos sa panagyaman na kan nagyaman met ni Rosano iti asawa na. Idi makasangpot ni Brian, nadlaw ni Laura makapungpungtot ti anak na. Kat nasair tirik nana iti inistorya da itoy. Kabigatan na ad-addamot amasuron ni Maureen. Kabayatan ti panagin-inom na, idi inawagan dagiti gagayem na. Malamatan idi inawagan ni Mrs. Salva. Kat napagsaritaan dati maipanggap kada Brian kan Bernadette. Itagagayam at yan tituloy ti nobela na paulwan. Sugat ti puso. Anyamat ni Brian. Dilangan na siyan ka ni Eman. Madmadilang arudan ti bagina. Kababain pa iti pamilya na. Ay, naimaglakit din na. Tayong pagpagapu na kanya. Saan mo ko man asalangadan ni Brian? Uray ta kinasaritak matain. Talaga anay mula ti sakit tinakam na ka ni Maureen tatang. Saan ko maarumbang ani Iman tinagikaro? Madanagan naklakat nga rod noon niya ti aramidan na. Saan mo napakasikuran da ita? Nagsarita na kanumutan nga agayan ayat. Mabit lang tatang. Sungbatak lang ni Simon. Itaman pa'y nga umawag. Hello? Sige, agyamanak. Bayamlatan. Sige nga Rod. Bye. Ni Rosano lakit iti akin aramid iti daytoy. Apay anak. Sino timawag? Ni Simon dayjay tatang. Timaysa kadagiti tao ni Norman. Adala ang imbaga na kanyak. Ni Brian. So agturong dito ayan ta. Napatigsakit iti pagsasaritaan niyo ko ni Lolo, Mami. May panggap ka di iti panangkabil ko kini Iman. Ay, saan ka kumama kagura kanya, kapog? Kasimot nga may ni Iman. Inak to dumawat iti pamakawan, Lolo. Kasaritak pa'y, asa anak na ipulpulong ka ni Bernadette. Amangan no kabutang nakton ti kaya nayat ko. Wino kagura nakton. Sige anak ko. Masapo la makigayem ka kini Eman. Di munto ko man ululitan. No ada kaguram. Saan ko maasabali at tao ti pagipapasam? Amok na ipampamuspusan ni Rosano. Tapno adda maamon na may panggap kanyak. Apay nga aramidan na dayta. Saan mat nga ta? Mabali na kayat na laang panagnagan ti atap na. Asyak ti ina ni Brian. Anya nga ti aramidan na nukas pangarigan. Damaw rin kan Mrs. Salva ti problema. Saan dalangan nga iruruman ti anak ko? Tsak panggap ti agibalas. Tsak laamon no mapilit anak.
Ni Bernadette. Rimore ti kwarto na. Si Manggot kagaya man, Bernadette. Nagsaro na tayo lang nga demtang, mami. Mga alak ko may timerienda. Sa agsublimat lay ti kwarto. Kasta, saan kayo matanagkuyo kini Brian? Saan, mami? Taado ti assignment ko. Kanayon mat nga kita kami di universidad. Sisayat pa'y napasyaran na ka dito balay. Ang mga nusadino laditan ti pangaw-awisan na kan ka. Amo ka masirib ka. Mawatam ti kayat ko asawan. Nakita kalimidam ti ropa ni Eman. At dapay sugat iti takyag na. Nanano ka no? Kunana natudok iti sanga ti kayo. Kasla saan mat? Kaslamat nadangran. Kasaritak tuman. Amangan no adda ng dangran kin ko na. Naglukodan. Nagsingput-mut ni Iman. Amang ano mapanunot mo nga ibales ti pan nakadonor ni Eman. Saan ka kumana rumamaraman? Kasaritak laan. No anya talaga tinapasamak. Masapol ang masigurado. Sa anak na ipulong kini Bernadette. Hello, Abalayan. Abalayan, sa dino te ayan mo. Imawag ka kiji balayo, kati katulong mo matla tinabati. Kalablabas ko iti sango ti pabrika. Na traffic. Umatadon sa ti trabahador da. Anya, Maya ti anayas ti pabrika. Talo dagi jay nakita kada nagkalalugan da. Dagi jay nga ti agalala iti produkto da. saan aday tati kayat ko pagsaritaan ta? Ada ka din napatag ngay bagam kanya kabalayan? Inton maminsan laangan, adagayang papanak. Talagang datang-tangig ti abalayan ko. Hinidap na lata na di pa'y nag-goodbye. Anya lagat ngagpaison di arami di na duma abak nang. Kasla kukwada ti lobong. Nakaguran sa matan itimbagak. Apay. Ti kayat na isulaang ti baknang. Isulaang ti anak ti Diyos ako nada. Nalimad ni Laura. Inranta na nga ta, nga ilim mga anak. Taging kay ta, kaguranak pa lang. Mabalin ko kumaman na nakiddawan ka ni Brian, akayat ko amam-amu ti inana. Ngam kasanon no mapaniknikak ani Laura ti inana, kat maamuan na ita ni Maureen. Supiyatan na lakit di ka ni mama ti relasyon da. Buwisi takiti day jay ploro. Tapay mama, kanya ti saan nyo ang nagkinawatan ka ni daddy? Inistorya na pailaan, adumurdor as ka no ti pabrika. Umad-ado ka no ti empleyado da. Anya ko matidakas na. May saka pa'y. Mama, agyaman tayo kumakit di. Tatipanggap tayo ang negosyante. Maipayan iti trabaho na iti tao.
Kan ti mapastrik tayo akorta, kat dakkel ti may tulong na iti panagduras ti ili tayo. No kumaawan day ta a pabrika. Saan anapanunot dagiti daduma at trabahador ti nagikat iti faktorya. Kalintegan daray ta, mama. Baro apadas para kadakwada. Anya ka kadiha, Rosano? Panagkunak, awan rumbang nga pagbungtutan nyo. Panawan ka manlangan. Oh, nakagura lakat nga rudan ni Mama Kanyak. Di na lang mabaliwan ti ugali na. Nagpigsalagid din di katawam. Amuy lang aron ng tugal iti katugangak, Dad. Doon niya pala kami tinang istoryan nyo, ti may panggapi di pabrika. Dinamag naman ngamin no sa dino dayan ko. Anya kumatidagas na itinayta. San aya adinayaw yu ti kinaduras ti pabrika? Ibilbilang ti katugangak akalaban na dayja pabrika. Kalaban ti negosyo da. Wanagam sa bali mo't dayjay. Basta, sa bali a kumpanya, kalaban da. Ngam, adadaman nga tanti, gura na kada kayo, no maduktalan nanto. Ada kayo, tinangyahente. Itinagdiswan no nagtakdiran ti call center kan ti pabrika. Tanya kumatikagura na itinayta. Kat ahinti ak kadagiti daga. Dayta ti trabaho. Ay, awan no datayo pa ti agsinupiat, Dad. Awan kasis ka na, day tabanag. Isabayan yun. Anya lagit din niya balayan. May bagay launay tinagan na Leonarda. Dilamon di pakabasbasulan kan kuana. Makamon ipapuso na di gumura kaniya. Urayag nga isunto ti umawag kanyak no adda kasapulan na. Darusano ti adda kasapulan na kaniya. Amangan no addan tumanen parikot da. Win mapanunot da negosyo da. Damag ko nga umad-ado ti stockholders iti korporasyon da. Oops! Ay! Nagistayahan ako. Ay, naigidak mo titikunak. Naniakit din na dong para. Hoy, si Kalakay! Mangisagsag magka! Na, isupay ti makaungat da iti abakit. Idinto nga isu dalagarudan. Kan iti driver na taking basol. Makapungtot pa'y. Nay, timsaag. Nay, ni Mrs. Salva. No kaya mo ti agpakamatay. Saan ka ang mangiramraman? Na, Ingka aglemas si Karayan. Mrs. Salva. Awan ba'y tinagbaliwan niyo? Sika? Iti kinaadu ti tattao. Sika pa'y laang ti madalapos ko. Saan kayo kuma anakarunay? Wain, siyak ti dandanin na dong pariyaw. Naigidak may. Saan nakasungbasungbatan si Kalakay Alipyo? Asino ka kumalaang? Umanugot ak ngagpasyar tayo ton malam. Ngam, apagbita ko malang. No day tati gayat mo. Ije parki lang arudan ti pagpasyaran ta.
Ada na pinta sa panganan ijay asidig na. At agayam Jack na ibagakan kay tay bigat. Nalagip na ka ni Mami Derabi. No mabalin ka no. Kat ije balaylatan ti pang pasyaram kanyak. Saan na ka di akayat ngagpasyerta? Tapno maliklikan ta ti sulisog. Agad adal tapay lang. Uray agkasarta ko mapaikitin. Anya? Mabalintan tumot nga ituloy ti panagadal ta. Uray agasawatan. Brian, panghasim. Saan mo kumapanunutan dayta? Ubing tapay iti dayta pa na. Talaga anak karo ni Mrs. Salva tatang. Di pa ila nagbaliw. Kunamnubak ng launay. Diyak ko maistoryahan kin ka. Tamo ka masaktan ka. Tatang, no ammo na la kumaasaanen akas idi. Anagbaliwan ti panawan. Akabaala kon ti makipin natas kadakwada. Laura, nangaton tinaragpat mo. Ang laglagi pang kuma. Ulitek. Kanayon kumalata anakabaddek ka iti daga. Amok day tatatang. Ngam saan nga iti agnanayon kat iroromanda tayo latan. Ay, di mo kuman padakilin na ito yapanag. Da Brian kan Bernadette ti pampanunutek tatang. Napatagmat nga ta ti apo ko da, Laura. Iso nga ulitek manayin. Saan mo kuman agamden ti bumalays? Saan ka apaadipan iti guram? Agmamalas at launay itangal daw, Rosano. Mama, basit laban nagtipanggurguran nyo ka ni Daddy. Lipatan nyo daytan. Naimbag ko mano saan adi nagdegan day nga alipyo. Tata Alipio? Papay mama, sa dino tinakakitaan nyo. Danda di na padungparan ni Berting. Doon niya mo ti pampanunutin ti loko. Daniyo kayang napadungparan. Nakabumbuntog ngami na magmag na, Rosano. Anya kumatinam namaan apaglupusan ti biag dayjay alakay. Awan mo't serbi anapaadal na ni Laura ta agrigrigat kanuma ti jay nueva isiha. Pagkalmaan yung tirik na yo, amangan numasingayo ni Bernadette. Napan ko kinita itay iti kwarto na. At agbasbasa ka ti libro na. Ni Maureen Gayam. Adaak pa lang iti opisina iti nagpakada kanyak. Ada ka no papananda ka iti barkada na. Naimbag pa ni Bernadette. Saan ang makibarbarkada? Napatagkin ko na ti panagadal na. Agyaman tayo. Tamo na nga ipatag na iti patigmaan nyo ken kuana. Hello, Lolo? Bernadette, siriring ka pa lagayam. Kalkalpas ka nagbasa, Lolo. Uray da kayo. Siriring kayo, pay? Sang-sangpad ko lang. No di na kumapinayaban di may isang amigo. Imayak kumaditata pinasyar ka. Urain ton maminsanan nga agpasyar kayo dito balay, Lolo. Ada ka didita ni Mami? Aday tay bigat. Pimanaw mo lang. Amang ano kadwa naman ang dagiti parkada na, Lolo. Sige nga, Rodan. Makaturturog ako, Lolo. Bye. Makilugan ka lang nga Rodan iti kotsik.
numapan ko balay da mian lolo. Mat lang ti papanak, tasukunak ni Iman. Kalugan mo lang nida. Tapno makainot damat iti pagpliti da. Diyak kami nakasarita edi kalman, tayong pasyar ko ni Bernadette. Kaya't ko asiguraduhan, asaan ami ikaglisti dila na. Nasinggod damat nga rod kini Bernadette. Brian, Diyak kaya't amadadaalak kini Bernadette. nakasaritak mo ti Dane. Kan di mo't kinasarita mo. Kaya't ko lang ti makasagurado, lolo. Wala, mapantang arudan. Gaya mong lang ni Iman. Nasingpot mo tayo dyan. Nasapan nalpas ti klasik, lolo. Iso na ka umayak dito yung mula nagtulagan ti apagkitaan. Amang ano diyak tumasang amin no rabi. Kumusta ni Lulam? Diyak nakasarita ni lola di rabi. Nangag ko ti pa nagsarita da kini daddy. Diyak imas si dagkadakwada. Takas na napatag ti pagsarsaritaan da. Impulong naklagit de kini Rosal. Sa moyo mo tan, lolo. Pasiga negosyo ti pagsarsaritaan na gijay. Nigayam Brian. No ada problema mken kuan na ibagam lang kanyak tasyak ti magisarita ken kuan. Awan ti problema may ti ayan-ayat mi lolo. Naragsak kami. Nagtulag kami ngay pas nagmi ti agadal. Nasayad no kasta. Ala, mangandang arudan. Uray, tadamutan ti order ta. Talaga masirib ka, Bernadette. Saan ko na problema ti assignment ko? Agyaman na klaunay. Di may mayat no dito talaangan balay, Brian. Makapagtinulong tapay ti assignment ta. Ay taman ti kunak kada kayo nga ganyan ayat. Ag tinulong kayo iti panagadaliho. Nag-aasatak ang nakaayan-ayat ka ni Bernadette, sir. Napintas ka na singpat. Masirib pa eh. Ngala, ituloy yun lang tagsasarita. Ag timpla agbit iti kapek. Ay, kun gayam, nanggang ko itayan timbusina tilugan ni mama. Di mo't lang makastrekan. Impanam naman ni Engineer Manahan. Nga awan ti problema iti paktorya. Ni Lola, makaungungot na si Mangpan. Dagiti awan ng bayin at trabahador. Pumanaw da, no kayat da. Anya ti pagtungpalan ti panagpungtot manan ni Doña Leonarda. Gagayam, di uliwayan na tarabayan ti tunggal paset to'y nobela na poluan. Suga, ti puso. Nobela kanisursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti mat direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot mat kada kayo. The #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Malaki man o maliit ang iyong kinikita, ang tamang paghawak ng pera isa sa mga pinakamahalagang bagay na dapat matutunan sa buhay. Pero hindi mo kailangan kumuha ng financial advisor upang magawa ito. Maraming paraan para simulan ito tulad ng mga sumusunod. Palawigin ang iyong financial literacy.
Hindi man ituturo sa paralan ng financial literacy, marami ka naman pwedeng basahin at panoorin para ito'y matutunan. Maaari ka mag-subscribe sa mga vlogs at YouTube channels na nagtuturo ng financial literacy. Pwede ka rin sumali sa iba't ibang Facebook group kung saan makakakuha ka ng kaalaman tungkol sa pagtitipid, pag-invest at paggawa ng budget. Magkaroon ng mga financial goals. Bakit ka ba nag-iipon? Ano man ang iyong dahilan, mahalaga ang pagkakaroon ng financial goals dahil ito ang magsisilbing paalala at motivation mo para makaipon at kumita ng pera. Gumawa ng budget. Sa paggawa ng budget, siguraduhin alam mo kung saan napupunta ang pera. I-prioritize sa mga kailangang bayaran tulad ng mga bills at utang. Kung napapansin mo na paparami ang iyong gasto sa mga hindi masyadong importanteng bagay, unti-unti itong bawasan para makadagdag sa ipon. Mahalaga rin maglaan ng konting pera para sa mga gusto mong bilhin para mas ganahan ka mag-ipon. Bayaran ang lahat ng utang. Mahirap makaipon kapag may utang, kaya ito ang isa sa mga prioridad pagdating sa paghawak ng pera. Kapag nabayaran ang lahat ng utang, may kapasidad ka ng makapag-invest sa mga bagay tulad ng insurance, negosyo at stock market. Huwag kalilimutang maglaan para sa sarili. Bukod sa pag-iipon ng pera, mahalaga rin makapaghulog kahit paunti-unti sa iyong emergency fund at retirement fund. Kabilang na rito ang mga hinuhulog mo sa mga government agencies tulad ng Pag-ibig Fund, SSS at PhilHealth. Maaaring simple lamang ang mahakbang na ito, ngunit makakatulong upang makamit ang maginhawang buhay na iyong pinapangarap para sa sarili at sa iyong pamilya. My God! Kuha kay Dan! Makasin! Ginapagarabitan ni Tito! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kaya-gayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan, titanam ni nanang mo. Aywanan kan padakalat ka, anatingkar. Iti laksid, ti may talimang agura. Naitalimang agura. Nutigura ken sakit tinakam, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti panagibalas. Naitalimang agura. Sa balipay apakasaritaan, ara adaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biyag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimang agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naitalimang agura. Tinapalabas. Iminumadagos ni Mayor Placido iti arak iti makasangpet iti balayda. Gapu tanabainan iti saan apanangawat ning Reed ti jaya na atulong kadakwada iti panakatay ti asawa na. Iti sabalya bangir na ay ayo ni Chloe iti panangubana kani Angelo takasla kumar karayo ken kuana ti ubing. Ngem madanagan ni Bakat Salud taamangan numadatngan kanu ni Miguel ti Balasang. Ita papagayam at to'y tituloy tinobela anapauluan. Naitalimang agura. Ay na,
Makayayo ni Angelo na nasalod. Katawa iti panungubakad mo na. Oray damo nakla makita ita. Ay, muto yan, senyorita, taagawid kan. Ha? Tama nga no, mananang nakatian ako katagungat. Tapay ko mga agungat no makita na ka nakaubad iti anak na. Awan matdakas nga aramidak diti apo ko yung. Muto yan, senyorita, taagawid kan. Muto yan ang ilaw. Aguray na nasalod. Diyo agawan ng hilo tama nga no masaktan. Dasibyo ni Miguel, isudan dagiti dimtang. Ato yung ti apo ko yun, nana. Ay, agyaman ak, senyorita. Ay, umay ka na po. Miguel, di mo surutan ni Chloe! Ay, impanalbaag ng tiritaw. Miguel, anak ko! Di ka karami di titaka. Diyos ko, papanan ka tanda, Miguel, kan Chloe. Nagkinaritan. Pinmanang ni Chloe ng sinurpay lang ni Miguel. Adan na ti sakit ni Apok. Apok, gusto nahan. Di ka nagsagit. Nakintut ka mat ngamitin, Apok. Diyos ko. Anyat aramitan ni Miguel. Nakatagtagam dagiti batana. Akas lang patayin na ni Chloe. Pok, gusto ka din di ka nagsangit, Juan. Sumantik ka na, Pok. Diyos ko. Napakitutan sa ti Apok. Ay, umay ka na, Pok. Di ka nagbatbati tadakas. Ay, kanalbuong tipaltong dagdyan. Agpin na tayo sanda, Miguel kin Chloe. Po, sapay, di ka mapasarningan na, po. Nawaanan niya nga anak mo. Na mga nung mapukamot ni tatang mo. Anya nakituhin na maararamid, Diyos ko. Kanal po ang mantipaltog. Ayun. Ay, Apok. Sumarting ka ngang sangit. Tama pa nakitaan ni tatang mo. Nabalan ka di ti anak mo taapay at di mo't lasumangpad na Agripina. Ay, honey. Oh, napanan na ko na kapay at di ka malintig dagsao. Ay, napan ni Jabalay da Sebio. Pato Panggis, hanyat rin ang tanay jay. Napan na binisita ni Salud. Kan ti apo ko na iti Balay da Sebio. Tanadamag na nga adada dito San Simon. Anya? Apay pinalubusa mo na pan. Ingawid ko nga maagragot lat tama pan. Sugunag. Pambarak met na namang papanaw kada salod iti nagdagusam da balay. Diyak kayat ngagbayag dapay dito San Simon. At tantol mo kanyak, Miguel. Diyawanan pain. Diyawanan pain, Miguel. Natangkan kisangin na. May tulad na ti pumatay. Angam.
Itiyan niya aga po asyakit din ti kinarit na iti pinatayan. Amok ani papati kagura na. Taputot ti karasaan kinunana kanyak. Nakaputang tilahan na. Tanalaos ti pungtot na. Naturatak matkayam. Tsak ninamnamat ti rimkwas a reaksyon ko. Kapoy ti nakita ka lang na. Nakikinaritak matan iti pinatayan at tsak naputan. Kung pakita ka saan ko akabutan. Italama pa sublik tirik na ka. Kasano na kinalpit na tipaltog na ibiim paturong na kanyak? Ama ano tiya kung nakalugan ti ko check iti panagawid ko? Agaluwad kanyak day chay, Amikel. Abalayan, pimanawan ni Senyorita Chloe. Umay ka, taintan kitaan ni Miguel. Dapay lang ni Tarubayan. Ay, mo kita'y no maidasa yun ti anak ko. Hindi palang mo si tiigam ni Chloe abalayan. Ore sakit nagsindu kira kita'y nanalboong ti paltog ni Chloe. Ita'y kitak ni Miguel. Saan mo tanagkirin itinagtaktiran na? Ibag, at imot lang ato tinangiturungan ni Chloe iti paltog na iti kinalbik na. Ay, sigurado anatay ko man ni Miguel. No iso ti pinuntirya ni Chloe. Imbag tanasabat ka. Kit nagsardeng ka iti nakitam tilugan ko. Umay ka kumadanunan iti balay da Sibyo. Asino tinakaamuan nyo anapanak iti balay da Sebio, papa? Ni mamam. Kunana, akayat mo kanunay ang makita ti anak na di Amira. Juan, agpaiso day ta, papa. Kitamuyo ka di? Nakita ti anak day di Amira. Nagwapo. Naubak paikit niya. Katan niya. Apay di mo ituloy. Nakalaglagan. Tirik na kititay chay ubing, papa. Pato apang kiss. Aking gaita. Kasla makikita pa lang. Tiro pa ni Baby Angelo. Apay nga taksla. At tanay salsalumi na ariknak. Ititay chay uping. Iti no bakit? Nagtibayo ak. Pimardas ti taray ti tarak kadagiti unurat ko. Apayag kastoy tirig na ken ni Baby Angelo. Bueno, kapungatata, nakakaasi, tadi naman lanarig na, ti bara ti pamatag, ti maysa nga ina. Oh, Chloe. Ay, di pampanunutan. Tapay amay kulkulang kay, ha? Mama, malaglagip ko ni Baby Angelo. Sino a Baby Angelo? Ti anak day ti Amira. Angelo, ti impanagan ta. Kin ni Miguel.
Apay nga anghelo, ti kinayat da nga impanagan, iha. Sigon ken ni Nana Salot, iso ka no ti kinayat nga impanagan day di Amira. Tay sundo ka no, ti agbalin nga Anghelda, kadagiti masangwanan nga al-al daw. Anya? Amoy yung mama? Nakalaglag ang tiriknak iti dayjay nga ubing. Anya nga ta? Namapanag gumatang kadagiti kawas na. Mapan ko'y tulod kin ni Nana Salon. Anya? Sinvergwensa. Di mo sayangan ti oras ken panawin mo iti dayjay nga ubing, Chloe. Sa maysa, kagurgura na tayo ni Miguel nga ama dayjay nga ubing. Pasyanak lang amin na talaga kini baby ang ilo, mama. Kasla tsak kayat dagiti kawas na. Daanan, nakapangpangit. San kan nga agsubli iti dayjay abalay? Ta sigurado, kaunget nakalakit din ni papang mo no agsubli kapay laeng ijay. Oh! Nalaing kang napumaltogi, ha? Agyaman na, kiti panangidayaw yo iti kinasiglat ko na pumaltog, papa. Iti nakita. Matipinsa mo, tibakim, nuad na kalaban mo. Kanamangan, numabuting paikit diking kan damatyas kan Miguel, numakita da kumatikin na laing mo apumaldog. Papa, makita kat tumurturod matanday chay, Miguel. Oh, Sipod pinapanaw yo edad ito'y San Simon. matua panggis, magkunam. Gapot at damat ng paltog day chay, Miguel. Ah, Andrea, sigurado ka nga danpaltog na. Wan, papa. Tay di nagbinara ti saritaan ni. Kat naging nasot kami iti paltog. Pato panggis. Nagpinaturong kami adwa, papa. Kasadun no nakalbit na ti katilyo at nakapay katagluwi kuma. Uriso, kat sigurado mapatay kumat. No paltugan na kumaidi, papa. Anya ti kunamhan eh. Adamatan paltog ni Miguel. Wan, iso timbaga ti anak da. Nagpinaturong da kano iti paltog, hindi nagbinara ti saritan da. Anya? Kat kasano no nakalbit ni Miguel ti gatilyo ti paltog na? Pay kat natay ko man ti anak ta, ni... Dahi ta ti nagkulayawan ti uneg ko. Dada nga tapay laang iti balay da Sebio. Tayin taman kasarita iti nalapat. Siya tulatan ti makamokin ni Miguel. Mayor, Oh, opay burog. Anya ti bagam? dagiti katalunan nyo, Mayor. Miniting man ang idadala kay Matyas kan Miguel. Pato panggis. Saan na mabalin? Ayabam dagiti na dumaagwarya tayong kay pagtalawin ida iti pagmimitingan da. Agtignay kan burog. Kakabsat, saan kumapoy ti pakinakamyo? Iti pa nakapatalaw mi dito'y San Simon. Tauray inikat na kami ni Mayor akatalunan na.
Kat ituloy tayo latta ti lablaban tayo apan naka-agraryo ti daga ni Mayor. Ha, anya ra gidi aputok. Ha, daburog kanda giti security ni Mayor. Anak te karasaan. Asino tinang palubos kada kayaw. Ah, Tapno mitingan nyo dagiti katalunan ni Mayor. tarumbeng ka rin nga da pagmanuan mi tapno mapalubusan kami amang meeting karagiti sigod akakadwami bro. Awanon ti garbangan nyo ditoy. Tanalpasan nga inikat na kayon ni Mayor akatalunan na. Kan, pinagtalaw na kayon dito'y San Simon. Iso nga awanan karbangan nyo amang meeting kadagiti kun kunayo akakaduayo. Kat anya ko matirakas na bro. Awan dakas na kada kayo. Ngamdakkel ti epekto na iti amo me. Iso apumanaw kayon. Agwarang-warang kayon. Mabit langan. At dapat ipakamakam ko nga ibaga karagiti kakadwami bro. Pumanaw kayon. Kunak ang mabit langan. Anak ti karasan. Talaga natangkan ti ulo. Kakadwa! Fire! Nabuwakan na kiti kakadwami. Nagtataray na amin. Mabutang kayo At dalat tamot aldaw ya brog. Iti pa nagbus iti igamay. Sige, try! Musta ti misyon nyo, Burog? Kasta una iti butang dagiti katalunan nyo, Mayor. Ili nangagdaan ang nagbusi dagiti Armalite me. Nabuwag daan aming pinsan, Mayor. Nagsaya aten no kasta. Kat damatyas kan Miguel. Nakipagtartaray na kadimot. Ay, son, Mayor. Sa dala ng pilita na pimanaw, idi, impatorong mikadakwada dagiti paltog me. Kasta? Pato apang kis. San langin nga gintatangkan dagiyadwa. Tamanghan no parungrong dok dagiti tol-tulang da. At manaw dan, Mayor. Isa diyo kuman pakaringguran nida. Alawan. Ngem. Sursurem to amin nakatalunak. Takayat kumat amitingan nida. Ay, agyaman at nakaawid tayo matla amin at si bibiyag dito'y balay Miguel. Kunak no at damanan matay kada tayo. Nahasiti Diyos kada tayo nanang. Di na tayo baybayan. Iso adi kay kumaunay madandanagan. No adaman pagpigadan tayo. Saan ko ang nagawidan ti dinagdanag iti na matangak apa nagpin na turong yung iti paltog kini Chloe anak ko. Imbag tagim matangak no iti paltog ko. Kat nasursurok na ti agigam iti paltog nanang. Adamot tin mabalin ko apang salaknib iti bagik. Uwan ang ad-adan sa apat nga isot pa kay sagmakam. Nanang, no awan ti paltog ko, ngayon sarang kumot itay kini Chloe. Amang ano kaslati latta ko man ti panagkita na kanya. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggem ti tuloy tinubela na pauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon supervisyon,
Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo.